قال المؤلف الشيخ المربي الشيخ عبد القادر عيسى رحمه الله تعالى ونفعنا والمسلمين بعلومه وأمدنا بأسراره وأنواره في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال علي الخواص. Ali Al-Khawas, sèttong ulama alim, sala sèttongnga tokoh ulama sufi, hidup taon di abad ke-10 Hijriyah. Beliau ka'dinto alim, daya hafalla kowat, bânnya' apolong bân ulama, coma tellat belajar ghi' kana'. Saèngghâ èkennal كان عالما أميا لا يقرأ ولا يكتب. Lo' bisa maca, lo' bisa nolès, èlmona nèka kèdingan dâri ru-ghuruna. Coma ibadana dâ' ka ajunan Allah, tasawuffa masèttong dâ' ka ajunan Allah, ngamallaghi dâ' ka èlmona, dhâddhi jhâlân kabukka'an. Akadhi kaulâ bân panjhennengngan onèng, "من عمل بما علم علمه الله علم ما لم يعلم." Wa qala, bân adhâbu sayyidi, pasèra towanna kaulâ, Aliyunil Khawwas, nyatana Ali Al-Khawwas radhiyallahu anhu. "لا تسلكن طريقا لست تعرفها بلا دليل فتهوي في مهاويها." La taslukanna, jhâ' ajhâlân ongghu sapa sampèyan, thariqan, dâ' ka sèttong jhâlân, lasta, sè tadâ' pasèra sampèyan, ta'rifu, panèka onèng pasèra sampèyan, ha, dâ' ka ka'dissa' thariq. Ha, dâ' ka ka'dissa' èngghi thariq. Lafal thariq bisa mudzakkar, bisa muannats. Sè ta' ollè noro' dâ' jhâlân nèka bila dalilin, kalabân tanpa dalil sè aberri' pètodhu nojjhu dâ' ka kabhendherrân. Fatahwi, maka sabâb labu pasèra sampèyan, fi mahawiha, dâlem bânnya'-bânnya' kennengngan ghâgghârrâ èngghi thariq. Li'anna dalila, karna saongghuna ponapa dalil, petunjuk. Wal mursyida, bân orèng sè aberri' pètodhu, yusilu, panèka madâpa' ponapa dalil, as-salika, dâ' ka orèng sè ajhâlân, ila sahilil amani, dâ' ka pèngghir kaamanan, wa yujannibuha, bân majhâu pasèra ka'dissa' èngghi dalil otabâ mursyid, wa yujannibuhu, bân majhâu ponapa ka'dissa' èngghi dalil otabâ mursyid, hu, dâ' ka ka'dissa' èngghi as-salik, orèng sè ajhâlân, mazaliqal aqdam, dâ' ka tempat-tempat, dâ' ka bânnya'-bânnya' tempat tabâlâccerra bânnya'-bânnya' soko. Wa makhatirat thariq, bân dâ' ka bânnya'-bânnya' bahayana jhâlân. Wa makhatirat thariq, bân dâ' ka bânnya'-bânnya' bahayana jhâlân. Wa dzalika, bân dhinèng ka'dissa' ad-dalilu wal mursyidu yusilus salik ila sahilil aman. Petunjuk orèng sè anodhuwaghi ka'dinto madâpa' dâ' ka orèng dâ' ka pèngghir kaamanan. Li'anna hadzal dalila, karna saongghuna ponapa panèka nyatana dalil sè dhâddhi petunjuk, al-mursyid sè aberri' pètodhu qad sabaqa, panèka ongghu-ongghu ampon ajhungadhâ'i pasèra ka'dissa' èngghi dalil, lahu ajhungadhâ'i, bânnè. Qad sabaqa panèka ongghu-ongghu ampon ajhungadhâ'i, lahu è kaandi' mursyid otabâ ka'dissa' dalil, sulukut thariqi ponapa alèbâdhâ jhâlân, ala yadi dalilin ing atase tanangnga orèng sè aberri' petunjuk, arifin sè onèng pasèra dalil bi khafayas sairi, kalabân bânnya'-bânnya' rahasiyana otabâ mar-samarra jhâlân. Muttali'in sè ngolatè, ala majahilihi, dâ' bânnya'-bânnya' kennengngan sè ta' èkaonèngè èngghi sair, wa ma'aminihi, bân bânnya'-bânnya' kennengngan amanna sair. Falam yazal murafiqan lahu. Maka ta' sèr-ghingsèr pasèra ka'dhissa' dalil, orèng sè aberri' pètodhu, murafiqan panèka sè abhârengngè lahu è ka'dhi' ka'dhissa' èngghi dalil sè arif nèka. Dalilun arif, dalil sè adâ'ân. Hatta awsalahu, sampè' madâpa' pasèra dalil, dalil sè nomer duwâ', hu dâ' ka dalil, dalil sè partama, mursyid sè nèka. Ila ghayatil, ilal ghayati, dâ' ka punca', al-mansyudati sè èsarè. Al-mansyudati sè èsarè. Tsumma udzina, maka karè-karè, otabâ tsumma adzina padâ bisa. Maka karè-karè aberri' idin pasèra èngghi dalil sè nomer duwâ' nèka. Yakni dalil sè partama sè attasen, lahu è kaandi' dalil sè nomer duwâ', bi irsyadi ghairihi, kalabân aberri' pètodhu laènna ka'dhissa' èngghi dalil sè nomer duwâ', sè bâbâ'ân. Dhâddhi sè bâbâ'ân ka'dinto kèng la ollè pètodhu dâri sè attasen, toman lèbât ka jhâlân nèka, yâ, bahaya, arèya jhâlân pas. Dinna' laghi' pas dâpa'. Pas la dâpa' dâ' ka pèngghir, kakè bi' engko' la èangghep bisa aberri' pètodhu ka orèng laèn. Nèka sè èghâbây ghâmbhârân sareng Sayyidi Ali Al-Khawwas. Wa ila hadza, bân dâ' ka panèka pamahaman, asyara aberri' pètodhu Ibnul Banna, pasèra Ibnul Banna, fi manzumatihi, è dâlem nazamna èngghi Ibnul Banna. Napa nazamna Ibnul Banna? Wa innamal qaumu musafiruna li hadratil haqqi wa dha'inuna, faftaqaru fihi ila dalilin dhi basarin bis sairi wal muqili. Qad salakat tariqa thumma 'ada liyukhbiral qauma bima istafada. Innamal qaumu, angèng pastèna dhinèng ka'dhissa' kaum, ulama-ulama tasawuf. Musafiruna panèka bânnya'-bânnya' orèng-orèng musafirra kaulâ sadhâjâ. Li hadratil haqqi, è kaandi' dzat atau ajunna Allah, al-haq, wa dha'inuna, bân sè mangkat kabbhi dâri kaulâ sadhâjâ. Padâ, dha'inuna padâ bân ma'na musafirun. Orèng-orèng sè ajhâlân dâri orèng-orèng sè musafir dâri kaulâ sadhâjâ. Ketika mangkat mereka ajhâlân kaangghuy nojjhu dâ' ka ajunan Allah, faftaqaru, maka bhuto pasèra kabbhi kaum, fihi, è dâlem ka'dhissa' safar, fihi, è dâlem ka'dhissa' safar, ila dalili, dâ' ka pètodhu atau penunjuk, ila dalili, dâ' ka penunjuk, dzi basarin bis sairi, sè andi' pangaonèngan, panglihatan, bis sairi, kalabân parjhâlânan, wal muqili, bân orèng sè mabhendher kasala'an. Qad salakat thariqa tsumma 'ada. Ongghu-ongghu ampon ajhâlâni pasèra dalil, at-thariqa, dâ' ka jhâlân, tsumma 'ada, maka karè-karè abâli pasèra dalil ghellâ'. Apa nih? Qad salakat thariqa. Oke. Dalil at-thariqa tsumma 'ada, maka karè-karè abâli pasèra dalil, liyukhbira, karna kodhu angabhârraghi pasèra dalil, al-qauma, dâ' ka kaum, bima, kalabân bhârâng, istafada, sè ngala' faèdah pasèra dalil. Mereka orèng-orèng tasawuf sè nojjhu dâ' ka ajunan Allah, mereka sè mangkat kaangghuy entara dâ' ka ajunan Allah. Ternyata bhuto petunjuk atau orèng sè bhâkal dhâddhi dalil, orèng sè aghâbây dhâddhi mursyid, dalil, yakni bimana mursyid, orèng sè aberri'â pètodhu, sè andi' pangaonèngan dâlem parjhâlânan ka'dinto bân carana makalowar dâri kajhubâ'ân. Sè malaèn dâri kalopodhân. Bhuto dalil ghellâ', dalil ghellâ' sè dâremma, sè marè lèbât dâ' ka jhâlân ka'dinto, marè ètodhu bi' orèng, Karna pon la onèng, abâli polè kaangghuy aberri' kabhâr dâ' ka orèng sè laèn, dinna' jhâlân sè teppa', dinna' jhâlân sè teppa'. Maka jelas, manabi kaulâ bân sampèyan mèkkèr ghâmbhârraghi, tor kadhâng bâdâ orèng sè nojjhu dâ' ka Allah tanpa dalil itu dâpa' kongang. Ya, maksodda tadâ' nojjhu ka'dinto bânnè artè mangkat dhibi', èlmo dhibi', ngajhi dhibi', saompamana dhing-ngèdhingngaghi tanpa noro' dâ' ka sumbher, kongang dâpa'. Tapè sè dâpa' abit jelas dinas. Sè dâpa' abit. Bhidhâ kalabân orèng sè nojjhu dâ' ka junjungan Allah, nemmo orèng sè bhâkal anontona. Oh, nèka sala la teppa', yakin teppa', marè ka'dinto, sala la yakin teppa', lebbi ceppet. Manabi è dâlem istilahna Syekh Ahmad Az-Zarruq, "Atammu min akhdhihi dunahum."